Ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa kei kemuni ragone ni dau vakamuria na porokaramu oqo. Ia na bogi nikua sa iotioti ni gauna ni na rogoca na itukutuku kei na kena veiwaseitaki tiko na veika ena veiqaravi ka vakarurugi ena FNPF. Da vakavinavinaka taumada ena nodratou veitokoni ka rawa tiko kina ni da rogoca ena loma ni 12 na macawa sa sivi me yacova tiko mai na macawa oqo kei na kena ulutaga ka da na kovuta tiko yani. Sa da na kidavaka na noda vulagi, au kila era sa mai vakaraitaki taumada ka ra na tiko tale ena bogi edai me ra mai vakacavara vinaka na veitalanoa ena vuku ni veiqaravi ni gauna ni vakacegu. Apisalome, ni bula vinaka tale mada. Bula vinaka, bula vinaka Naomi. Au vakabula tu yani vei kemuni kece na vakarorogo toka mai na iotioti ni wasewase ni nodatou veitalanoa tiko me baleta na tabacakacaka ni lavo musuki kei na veika kece. Io, me vaka ga na kena inaki ni kena tauyavu na tabacakacaka ni lavo musuki, tou na tinia tale na kena inaki ni kena buli cake na tabacakacaka ni lavo musuki, sa i koya me baleta na gauna o na vakacegu kina. Na gauna o na cegu kina, me tiko dua na nomu isasabai se dua na ka mo dei toka kina me rawa ni tauri iko toka yani e yacova ni sa vakacegu. Vinaka vakalevu nomuni vakaraitaka na tikina oqori. Ena macawa sa qai mai, keitou a veitalanoa tiko vata kei marama naita ena vuku ni voluntary membership, ka tale ga kina na vakayagataki ni monalivaliva se na digital services ena veiqaravi taucoko oya. Da raica tu ni sa rawarawa, sa vakarawarawataki vei keda na vakayagataki ga ni talevoni veikauyaki se na monalivaliva. Ia na bogi edai, ena kena namakiti tiko na gauna ni vakacegu vei keda eda cakacaka tudei, ya na ituvatuva meda na sasaga tiko kina. Gauna ni vakacegu, na veika eda na via veisomitaka tiko mai na noda account ni FNPF, me vaka tale ga kina ena kena raici tu na noda peniseni. Ni vakamacala mada ena tikina ya. Vinaka Naomi, taro vinaka qori. Me baleta na gauna da na vakacegu kina qo, e dua na gauna nanamaki vei keda, vei keda kece na cakacaka tudei ena noda vanua, da lewena tu na tabacakacaka ni lavo musuki. Qo e dua na gauna keda dau nanamaki kina meda dau lai raica se vakacava na ituvaki ni noda account, se vakacava na veika o sa kumuna toka mai ena loma ni veiyabaki kece o ni sa cakacaka mai kina. Io, qo na gauna vinaka mo ni, vei keda na cakacaka tudei, qo e dua tale na gauna vinaka mo ni na raica lesu na veika kece o sa tuvana mai, na veika kece, na vei goals kece beka se kena yacana tiko vakaperitania, o sa tuvana mai na loma ni yabaki ya, kei na vanua o sa toka kina, se na cava o na rawa ni vakayagataka na gauna o sa na vakacegu kina cakacaka. Io, me baleta na tabacakacaka ni lavo musuki keitou raica tiko, qo e dua na gauna vinaka mo ni na mai vakayagataka kina, mo ni na mai raica kina na nomuni veika o sa musuki toka mai. Me na baleta na gauna ni sa na cegu kina cakacaka, sa oti toka na veisaumi na veimacawa. Veisaumi na veimacawa, na veimacawa rua. So vei keda dau veisaumi na veivula. Gauna ya sa na cava toka kina. Io, na gadrevi me dua na ka me toka vei na nomuni plan beka se na nomuni savings, koya me na qai tauri kemuni toka ga ya kina na vuna e tauyavu kina na tabacakacaka ni lavo musuki, me na vukei kemuni ena nomuni tuvatuva ka se na veika o na yacova yani. E tiko tale ga kina e vica so na neitou products beka se o ni rawa ni, se so beka na options kena yacana vakaperitania, me baleta na gauna o sa yacova mai kina, ena gauna o sa yacova mai kina na gauna ni vakacegu. E vica daru na qai wasea toka yani me baleta na peniseni, kei na vica tale na ka eso au na veivakadreti toka yani me baleta na neitou veiqaravi ena nomuni option beka na gauna ni sa na yaco mai kina na gauna ni vakacegu. Ena nomuni vakamacalataka tiko na tikina oqori sa cici totolo sara na noqu vakasama ena vu ni kena raici tu na noda musumusu, noda vakalevutaka, noda digidigi meda vakalevutaka se vakaikuritaka, ka tale ga kina ena vu ni kena raici tu na ituvatuva, na nuiqawaqawa ni veika vakailavo ena gauna ni vakacegu. So vei keda sa da vidavida tiko yani vakavinaka. Ia mo ni na taleva mada me keimami na kila na ituvatuva sa koto ena vuku ni kena vakarurugi na peniseni kei na veiakaude duidui se na, io, na products beka sa vakarautaki tu kina. Sa donu Naomi. Me baleta ga na neitou peniseni, ena gauna oqo na tabacakacaka ni lavo musuki, e levu sa ra gauna sa ra yacova mai kina na yabaki 55, sa ra nanumi ira sa dua ga na nodra option se sa dua ga na nodra digidigi. me ra sa ra tara kece na nodra sede. Io, tabacakacaka ni lavo musuki, e vica tale toka na idigidigi e tiko era rawa ni vakayacora me baleta sara ga na gauna sa ra yacova mai kina na yabaki ya. E dua oqo sa i koya toka na yacana na peniseni. Neitou peniseni, e tolu tiko na mataqali peniseni e solia tiko na tabacakacaka ni lavo musuki vei dua ko sa vakacegu, e rawa sara ga ni mai vakayagataka me rawa ni tauri koya toka yani e yacova ni sa vakacegu. E dua oqo na yacana toka vakaperitania na life pension. Oqo ena tauri peniseni tiko o koya me yacova sara ga ni sa vakacegu yani kina. For the rest of the life. Kena yacana toka vakaperitania, for the rest of the life. Ia na yacana toka na life pension. Kena ikarua, na yacana toka na neitou term annuity. Term annuity e vakayalayala toka o koya ena yabaki e sa volivoli kina, se na yabaki e sa digia o koya sa vakacegu me na taura toka na peniseni ya. Na neitou term annuity e tolu toka na kena wasewase, e dua na 5 na yabaki, e tiko ko 10 na yabaki, tiko sara ko 15 na yabaki. Koya ena tauri peniseni toka o koya e yacova sara ga ni sa mai yacova. Ke sa yacova o koya na 5 na yabaki, ka 5 na yabaki, sa mai oti tale ga kina na tauri peniseni. Na kena ikatolu, au vakabauta se qai veikarua tu beka na yabaki na kena cici tiko qo, e yacana toka qo na drawdown account. O koya ni na tauri peniseni toka ena levu sara ga ni lavo o ni volia kina na product ya, se o na levu ni ka o ni biuta vei na peniseni ya. Taura mada, kevaka o ni biuta e dua na 50,000 vei na neitou drawdown, na gauna ga sa mai oti kina na 50,000 ya, sa na mai oti tale ga kina na nomuni taura toka na peniseni ena drawdown account. Io. Nomuni vakamacalataka tiko na drawdown qori, kevaka me vakadodonutaki ga, o sa taura e dua na nomu ivotavota ena gauna o limalima kina, na kena vo ko biuta toka qori na drawdown. Me vaka ko vakamacalataka, e levu tu na nomuni option. E dua qori, e rawa ni o tara dua na kena iwase mo ni lai vakayagataka, kaya mada sa tiko beka nomuni tuvatuva, o ni sa tara vale toka beka, sa vo toka beka me saumi so na ka me clear off taki kina na nomuni, me vakaoti kina na isosomi ni vale ya, a rawa sara ga ni o vakayagataka e dua na kena iwase me na saumi kina. Kena vo sa rawa ni o qai vidavida vei na neitou peniseni ko sa toka qo. Rawa ni o biuta dua vei na neitou life pension, se rawa ni o biuta mada ga vei na neitou drawdown account me rawa ni taucoko toka kina na kena usutu ni kena tauyavu na tabana ni lavo musuki, me dua na ka, me dua na isasabai me toka vei kemuni na gauna ni sa cegu kina cakacaka. Da vakavinavinaka ena bogi nikua ena vuku ni tuvatuva sa da rogoca tiko ena vuku ni kena vakarautaki ga na gauna ni vakacegu mai na cakacaka. Ena vuku ni tuvatuva oya tiko na life pension, term annuity, ka tale ga kina na drawdown account. Tolu na ituvatuva oqo vakatautaki sara vei keda vakayadua na tamata cakacaka ena gauna ni vakacegu, na kena eda gadreva. Ena vakatautaki se cava na nomuni rai mada o kemuni Apisalome, na kena cava e ganiti keimami vakavinaka. Taro vinaka qori Naomi. Na ka ena ganiti iko vinaka vei keda kece yadudua, e duidui tu na veika da lako curuma. Duidui na noda veika vakailavo, duidui na veika da lako curuma i vale, duidui na veika da lako curuma ena noda bula vakacakacaka. Ko gona ya, ena vuna e sa tuvana tu na tabacakacaka ni lavo musuki, o ratou na le tolu na neitou products oqo, me rawa ni ganiti kemuni sara ga. Taura mada, kevaka o ni sa dei tu na nomuni tuvatuva vakailavo, se nomuni tuvatuva me baleta na nomuni cakacaka. Sa dua beka nomuni vale, sa ra vuli kece na gone. Kemuni na gadreva toka ga e dua na ka me na tauri kemuni toka, me vaka toka nomuni vurevure ni lavo ena vo ni yabaki. Koya kemuni rawa ni digitaki na neitou life pension. Kevaka o ni raica ni sa na qai yabaki 40 beka, sa qai tekivu toka beka nomuni bisinisi, se so beka na ka o ni na gadreva, koya o ni na rawa ni raica ena veidigidigi vinaka mo ni na digia toka, sa koya na neitou yacana na drawdown account. Baleta na ka e tiko vei na drawdown account, o kemuni rawa ni o tatara mai kina. Mo ni kerea mai kina dua na, kevaka sa yaco na gauna, dua beka nomuni vola kerekere gole mai, mo ni tatara vei na nomuni drawdown account, e rawa sara ga ni o cakava ya. Io, vakadua ga ena veiyabaki. So, ko gona, e duidui na neitou products keitou solia, me na suit-taka sara ga, me na veirauti sara ga vata kei na veika da lako curuma. Dina sara. Nomuni vakaraitaka tiko na tikina oqo, o yau mada ga se au na gauna ni vakacegu mai na cakacaka. Na veika ni vakaraitaka tiko sa da tekivu me da vakanananu kina. Na veika au sa na bau gadreva tu mo dou na qai vukei au ena kena vakatakila e vica au na rawa ni taura na gauna ni vakacegu mai na cakacaka. Vaka ga sa da rogoca taumada tiko, me da vakalailaitaka na noda dau taura na veika mai na noda general account, e? Baleta o koya ena vakalailaitaka tale ga na tubu da rawa ni ciqoma. Koya tale ga ena rawa ni vakalailaitaka na veika meda taura na gauna ni vakacegu. Ia ni tiko ga na vakanananu oya, se gauna vinaka oqo, se da sega ni bera, se rawa ni da tuvatuvaka ena vuku ni noda gadreva me levu tiko na veika da maroroya me baleta tiko ga na gauna ni vakacegu, e, se vakaevei, Episalom? Io, ka dina sara ga qori. Me vei keitou na tabacakacaka ni lavo musuki, keitou dau soli veivakasalataki me baleta na tuvatuvaka ni da se gone, ni se da tu donu, se balavu na gauna o ni se rawa ni tuvatuvaka yani kina. Koya ga na keitou dau veisureti tu vei kemuni kece na lewe ni vanua, kemuni na lewena tiko na tabacakacaka ni lavo musuki, ni gole ni tu valavala. Ni gole ni tu valavala, rawa ni tu lai dabe vata sara ga, sa rawa sara ga ni tuva yani kina dua nomuni tuvatuva, baleta na gauna o sa na vakacegu kina, me kua ni kuri ni lomaocaoca na veika o sa raica vei na nomuni account balance, ni sa raica beka sa lailai, baleta sa levu beka na noqu vakayagataka na ka ni vuli, se na ka ni vale, se na ka eso ni na sasaga kina. Io, se kena gauna vinaka oqo, mo ni mai tekivu rawa, rawa ni mai tuvani rawa dua na ituvatuva, rawa tu, rawa tale ga ni rawa ni biu yani kea eso na vakasala vei kemuni, mo ni vukei kemuni ena nomuni sasaga kei na nomuni tuvatuva ka. Au a vakavinavinaka na nomuni vakaraitaka na tikina oya, e. Kevaka e donu na noqu nanuma na kena se qai tekivutaki na porokaramu oqo, dua na ulutaga da veitalanoa kina na vision board, e? Na nomu ituvatuva. Na veika oya ena vukei iko ena nomu cakacakataki iko ena gauna ni vakacegu. Vakacegu mai na cakacaka e dodonu me gauna vinaka duadua mo marautaka na nomu iyau, marautaka na veika o sa maroroya tu mai. Vaka ni vakaraitaka tiko me kakua ni mai kuri ni lomaocaoca. E? Dodonu mo sa dabe sara ga, drata, marautaka na veika o sa maroroya voli mai. Ia, na ituvatuva ni vuvale e duadua tani tu. Duidui na draki ni bula taucoko da qai curuma. E duidui tale ga na veika eda gadreva meda vinakata, meda rawata, me baleta ira na luveda, na nodra vuli, na gadrevi ni veiqaravi vakavalenibula ke mani tiko na gagadre me vaka kina. Io, vakavinavinaka na nomuni vakaraitaka tiko na tikina oya. Na bogi edai sa dodonu me duatani tiko na ituvatuva. Sa dodonu meda adjust-taki keda. Se vakaevei, Episalom? Ka dina sara. Io. Dodonu me sa da tuvani keda rawa toka yani qo. Baleta e levu vei keda sa da voleka toka ena yabaki ni bula me sa da vakacegu, se da sivi toka beka na 40 se 50. Gauna ya sa da dau qai vici cake na sasaga tuvatuva ka. E levu vei keda gauna ya sa da dau qai tekivu toka na bisinisi. Vei au mada ga noqu rai, koya sa via bera toka ya. Vinaka mo ni se tu donu tu, ni se qai tekivu toka na nomuni cakacaka, mo ni sa tekivu caka rawa yani, sagai rawa me tara rawa na vale kevaka sa toka na nomuni tuvatuva mo ni dua nomuni vale. Kevaka o ni saga me tekivu rawa dua na bisinisi, mo ni sa tekivu rawa sara ga na bisinisi. Baleta na gauna tale ga e tekivu kina dua na bisinisi, e levu na gauna ena lako tiko ga i tuba na ilavo. So na gauna ya ena gadrevi mo ni sa tekivu rawa ga na gauna ni se gone kina. Baleta gauna na vakacegu, na nomu ilavo musuki, koya sa rawa ni kauti iko sara toka ga yani. Sa nomu, vaka o sa tukuna oti, me vaka sa, koya sa vaka toka ga nomuni ititoko me na qai tauri kemuni toka yani. E yacova sara ga ni sa vakacegu, e. Nomuni vakaraitaka na tikina qo, Episalom, kila, vakalesui keda vei ira na wekada na vasu, e. O ira ra dau cakacaka, ra dau vakatotolo na nodra vakasama me baleti ira na luvedra. Na veika sa ra tekivutaka tiko yani qo me baleti ira na isolisoli, qai gauna ni vakavuvale era sa rai tale leqataka dua na ka. E sa tiko na veika me ra tekivutaka kina na nodra vuvale, veika me ra volia kina na imatai ni nodra vale, na nodra vuli torocake mada ga. Au vakavinavinaka ni dua na vatavata ni veivakararamataki vaka oqo me vakayaloqaqataki keda na iTaukei. Vei keda na cakacaka tiko na gauna oqo, vei keda na se qai tekivu cakacaka, meda vakayagataka e dua na gauna vaka oqo meda vuli, da raica eso na veika e luluqa beka. Oi, sega, au vinakata me na vinaka cake sara. Baleta oqo se rawa tiko ni vakayacori me vaka kina, Episalom, e? Io, se kena gauna vinaka sara ga oqo, e. O ni se rawa ni tekivu tuvatuva ka rawa yani. Baleta ni se da tu donu tu, e. Ko ni, baleta ni da vakasamataka tiko e dua na gauna, na veisaumi, na gole tiko na ATM, na lai vakayagataka na noda. Koya na oti mai e dua na gauna. Ko gona e bibi tikina ni se da tu donu tu, se da qai tekivu cakacaka yani, se da tu i loma, me sa da tekivu tuvana rawa e dua na ituvatuva me na qai tauri keda toka yani. E yacova ni sa da vakacegu, e. Da vakavinavinaka ena nomuni ivakamacala. Au nuitaka ena vuku ni veika ra cauraka tiko na noda vulagi ena bogi nikua, sa rawa ni da vakavinakataka se da tuvalaki keda ena veika eda kila ni da gagadre kina, sega ni veika da vinakata, da raica mada na noda needs, e, koya me liu, da qai imuri na noda wants. Kevaka ni kila ni rawa ni ceguva, totoka sara. Dena vinaka, Meda na rogoca mada yani na ivakamacala mai vei Mr Sama ena bogi nikua. Noqu cakacaka, noqu lako tu i gaunisala tu qo, tu o koya i cakacaka, au vakavinavinakataka, au dau tukuna ga na iro ni cakacaka ni tovolea ni musuka na nomuni provident fund. Ni qase mai, ra na lako tu mai na ilavo vei kemuni. Au keu na tukuna tale vei kemuni, o yau mada au cauravou tu sa lalai na noqu gone oqo. Au lai vakacuru ilavo tu ni Unit Trust of Fiji. Koi tu kina qo na sede. Tu tu sa lalai na gone ratou na makubuqu, e vola tu vei ratou. Sega tiko qo me rawa ni transfer mai vei au. Baleta au lai nanuma ga na bula dravudravua au a sotava, e. Niu sega ni vinakata me ratou sotava ratou na makubuqu. Ni o yau le dua sara ga. Qai dua ga noqu gone. Dua ga noqu gone, sa mani vakawati me luvena ga ko qaravi iratou tu mai. Baleta na nomu bula valeniveivesu, na ka ga o cakava, meda qaseqase, meda mamaroroi, me rawa ni rawa kina. Au na gauna lako mai kina na matanitu sa oti tu na oti sa via taura na ilavo me taura taucoko. Au sega sara ni vinakata, veitalia ke sa via taura ga taura, sega ni vinakata meu withdrawtaka vei vakadua na noqu ilavo. Baleta au sa kila tiko niu sa rawata tiko mai kina na noqu bula. Ko na matanitu sa cegu qo, e. Baleta na ka qo ratou sa rawata mai o ratou o Reddy, o cei na kena vakasamataki na kena caka na Provident Fund, e. O koya se o cei na o ratou na Federation Party na gauna ya. O ratou a tekivuna mai na ka qo. Ko ga ya ka ga meda cakava meda qaseqase. Au dau tukuna vei ira so ra gone tu, tekivu ga sa kau 18 mo cakacaka, tovolea mo suka na Provident Fund. O qai lai cegu sa tamani ilavo levu o na taura tu. Baleta ni dau na mada ga qo sega ni ratou qo rai ni bulabula kai. Sa 84 oti ni koya bale. Au dau vakaraica tiko kai na loma ni koro qo e lailai sara vei keimami na penisini. Ia e dua na ka da raica na vakaloloma ni vuvale baleta gona ni da sega ni maroroya na ilavo me rawa ni yaga tiko vei keda, e. Ira era dau raici au ra qori au ni bulabula, e dua na ka au sega ni waritaka tu na bula ni noqu bula, baleta au kila ga ni oti na vula lako mai na ilavo, e. Penisini tu vatu ga ya. Ka ga au cakava sa qai qaravi iratou vinaka ga na makubuqu. Era ni ra vuli vinaka, cakacaka tu, ra dau maroroya na ilavo. Na lai maroroi ilavo sara tu tale ga me baleti iratou sara ga. Ko na tukuna tiko ya. Io, 1000 vakacaca tu na Unit Trust of Fiji. Keitou sega mada ga ni lai tu, vaka kena tubu tu ga. Baleta gona meda kila tiko dua na gauna da na cegu. E? Sega ni vinakati meda cegu me sinai tiko na bus stop, na bus stand qori, na makete, dabe tiko i tuba, da kerea ilavo tiko. Sega ni vinakati ya. E. Gona ni noda cakacaka meda vakasamataka tiko dua na gauna da cegu. Me tiko vei keda na ilavo. Loma ni koro oqo dau kena ivakaraitaki mada, keirau le rua ga vua dua na turaga ni beqa toka i cake. Dau vakaraitaki tiko na ka ni tu, a vakaraitaka ga na ka taucoko e soli, keirau solia tu. Levu sa sega sara ga ni rawa ni soli. Baleta ga ni sa sega tu na ilavo na kemuni na ilavo. Ra gone qai sega ni vuli vinaka, au dau tukuna sara ga vei tou koro, ni ko sa cakacaka, maroroya vinaka nomu ilavo. Ka ni karua, vuli vinaka, lotu vinaka, vuli vinaka nomu, rawa ni vinaka nomu cakacaka. Sa sega ni o vuli vinaka, o qai sega ni lotu vinaka, o dua tamata rerevaki na bula. O tu na sa vakabibi ya. Ka o cakava, o na dau butako, o saqata na vuvale, saqata na vanua, na ka taucoko. Baleta ni o sega ni vuli vinaka, sega ni o lotu vinaka, e. Neitou koro dau soqoni i ke, dau vosa sara ga vakadodonu vei ira. Da cakacaka, da maroroya na noda ilavo. Da kua ni vakasabusabutaka. Baleta e levu na gauna ga e cegu kina sa qai voli dabedabe, voli na TV, voli na ka, na ka, sega. E na ilavo mo cegu mo kana tiko kina, mo rawa ni o kana tiko. Baleta na gauna ko taura tiko na nomu ilavo, lako ga lai gunu, au a cakacaka i valenibea kai, e? Na gunu vakaitamera au dau cakava ya se bia na gauna ya. Ia dua na ga na ka e sega ni yali noqu a vokavoka, baleta niu a luveniyali. Meu maroroya ga na ilavo me rawa niu cegu meu bula tiko kina. Noqu bula sara ga oya. Sa dua na itukutuku rogorogo vinaka, Apisalome, ena nona ivakamacala o Mr Sama ena vuku ni kena raici tu na nona vakayagataka vinaka na nona digidigi. Na nona vakayagataka vinaka na nona peniseni. Ena kena raici tu na gauna ni vakacegu mai na cakacaka, koya sa sega tale ni qai leqataka e dua na ka. Ka da vakavinavinaka ena so na italanoa vaka oya, me bulai keda, me vukei keda tale ga ena noda sasaga tiko yani ena vanua meda kila tiko, Apisalome, keda na dua na gauna na oti mai na cakacaka, se vakaevei? Ka dina sara. Io. Dua na gauna da na cegu na cakacaka. Kevaka me vei keda mada ga na tu ena koro. Dua na gauna na mataiva, na selikava, na gole i wai. Koya na cegu mai dua na gauna. Ko gona ya, e tauyavu kina na tabacakacaka ni iLavo Musuki me na qai tauri kemuni toka, me na turavi Viti kemuni na gauna ni sa na cegu yani kina na cakacaka. Au a raica lesu na kena tekivutaki na program oqo ena vakanananu ga ni kena sa tiko me da rawa ni veisautaka na noda rai, me da rawa ni veisautaka na noda ituvatuva ena vuku ni noda sasaga me baleti ira na gone, me baleti keda, me baleta na noda bula vinaka. Taumada na noda sasagataka me da vakaiyautaki keda. Na noda vale, na noda motoka, na noda vuli na gone. Qai gauna ni vakacegu vaqo, sa dodonu me da raica na vuana ena veivanua taucoko ka da tuvatuva ka kina, Apisalome, e? Io, ka dina. Se kena ka dina sara qori na tuvatuva ka, e? Na tuvatuva ka me sa da tekivu rawa sara ga yani na gauna se da tu donu tu kina, e? Se vei keda na cakacaka tudei, kevaka o ni raica dua na gauna mo ni sasaga yani, mo ni gole neitou tabacakacaka ni iLavo Musuki, na neitou veivalenivolavola, me rawa ni keitou lai vakasalataki kemuni me baleta na gaunisala o ni rawa ni vakatubu ilavo kina. Me vaka o keitou vakamacalataka tiko na vica na macawa sa oti, na yacana toka na additional contribution. E rawa sara ga ni o vakayagataka ya me na vukei kemuni ena kena vei goals lalai beka eso o ike sa na tuvana tu mai ena gauna keda cakacaka tiko kina. Kevaka toka beka so na nomuni, so beka nomuni tuvatuva mo ni na vavale se me ra lai vuli valagi ira na gone, kemuni rawa sara ga ni o vakayagataka na additional contribution me rawa ni vakatuburi kina vakatotolo na nomuni account. E rawa tale ga ni o vakayagataka mo yacova yani kina se mo sotava na veika o sa tuvana tu, e. Au a vakavinavinaka vakalevu na veika ni cauraka tiko. Sa dua na itukutuku bibi ena vuku ni noda raica tiko ga na noda ituvatuva, noda raica lesu tale mada, raica tale mada na vanua e kabi tiko kina na vision board oqori e loma ni vale. Ko na vanua dou taleitaka vakavuvale mo dou drata, dou raica cake. Cava beka sa rawati ena loma ni yabaki oqo? Cava beka sa rawati ena loma ni 13 na macawa? Ena vuku ni kena vakacagau tiko na program oqo ni noda iLavo Musuki. Au sa vakavinavinaka na nomuni gauna, ka kina vei ira kece sara ra mai vulagi ka ra mai tiki ni porokaramu ena loma ni 13 na macawa ena noda iLavo Musuki ka veitokoni kina na kabani vinaka na FNPF. Mai vei keitou na nomuni liga ni veiqaravi, au nuitaka ni dua na gauna vinaka ni veivakilakataki, vakauasivi na noda raica na noda ituvatuva, da cakacakataki keda yani kina ena vuku ni kena vinaka kei na kena sautu na noda gauna ni vakacegu mai na cakacaka. Me yacova na gauna ka tarava, keirau sa mai cava toka eke. Apisalome Tamudu, o au na nomuni dau ni veiqaravi, Naomi Pareti, ni kalougata, ni tei moce toka.